Ebi byona bigambirwe nyomwebazyo aha kanisa ya Kabingo Church of Uganda omuri Sheema Munisiparite obwo ensi yoona omu kanisa hamwe n'omu kereziya babaire nibajaguza ekiro kikuru ky'abaana bato kandi abaana nibo beebembeire okushaba hamwe n'okuramya. Nshaba abazaire bangye kuguma kunyikiriza nkashaba, okuguma nkaija aha. Nkeega omuzaano gwa Yesu Mukama waitu Kristo. Omuzaano naayegamu kuguma nintiina Ruhanga ahakuba niwe magara n'obusingye. Kandi ninshaba abazaire ngu bagume batwikirize kwija aha kanisa ahakuba nabwe ku turikwija aha kanisa twaguma nituzaana nk'egi emizaano, obumwe oshanga twihamu entaranta zaitu. Omu muzaano naaba ninzaanamu nka Yusufu. Eki naayega omu muzaano, naayegamu okuheereza Yesu ekitiinisa n'okumutiina obutoosha. Abaana babandize n'okuzaana omuzaano ogw'okuzaarwa kwa Yesu. Rev. Denis Akampa obandize n'okubatiza abeereere barikuhika 20. Ashabire abazaire obutabeera abaana baabo obukomooko bw'ebikyemo. Kwonka naaba nimbashaba nka naaba bakirikunyeeta ngu beerinde, omubiri gwabo bagurinde nka hekalu ya Mukama. Kandi naabashaba abazaire n'eminyeeto ngu bakyendeeze aha ngyendo zaabo, baze ahu barikwetaagwa bareke kugyenda ahu batakwetaagwa. Omugandi, Omureeberezi wa West Ankole ashabire ba MP ba Mitooma Okwongyera amaani omu kugaita abateezi b'akaruuru kutari kubaahura mu diini n'enganda ahabw'entaro z'eby'obutegyeki ezitwire omu disiturikiti egi ezirikubateganisa nk'obureeberezi. Nindubyara n'okushemererwa omu iziina rya Tataitwe, ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Abigambire obu abaire arikubyara ibaare aha kanisa ya Kabira Town Church omuri Mitooma kandi arikuza nakugibatiza. Hamwe kugira ki? Mugumye obumwe. Nangwa n'omu maka gaanyu, waareeba eka eri hamwe erikuteesa abaana n'omukazi, waareeba nibateesa nibagira, obe noomanya ngu egyo eka eine future ahu erikuza neegira eta? Ekanisa egyo tukagitandikira hanuya aha baara egi ei murikureeba eri hall. Ku twabaire tuba turimu nitushoma baba nibasikiraho empunu, tukaba turi omu mwanya gw'etawuni bamwe n'abasinzi kwonka nitwenda kusiima Ruhanga munonga munonga okureeba ngu akatugirira embabazi yaatuheereza omwanya ogu hati ogwombekirwemu ekanisa. Waaba nooshemererwa, shemererwa noobiikira. Obutabanguko bw'omu maka omu Krisimaasi, buri Krisimaasi ku nooyaba tuziika. Omureeberezi ashabire abanyakabira Town Church okwetwara bakareeba ngu bayombeka gye ekanisa yaabo. Gashakwa Mike Atwakiire na Ben Muhoozi. Murire ningaruka.